Hey, cò aig a bheil sgeulachd eagalach, ma-thà? Tha sgeulachd agamsa mu bhratag-thòin an seo. Cuir putan air, Dylan. Cuideigin ciallach? Tha tè agamsa. Mo thaibhse, às a' bhaile seo. Tè a chuala mi aig mo sheanmhair. Siuthad ma-thà, nach innis thu dhuinn? Ach, chan e taibhse duine a th' ann, ach taibhse chon. Tha mise eòlach air an fhear sin. 'S e cù-cìobair a bh' ann nuair a bha e beò, ach thàinig tinneas air a' chìobaire am meadhan air a' mhòintich. Is chaidh a' chù air feadh Phort Rìgh a' sireadh cobhair dha. Ach cha do dh'fhosgail duine doras dha, 's bhàsaich a' chìobair. 'S goirid an dèidh sin, bhàsaich an cù ri thaobh. Càite? Air làrach an ostail seo fhèin. Turas sa bhliadhna, an dearbh oidhche-sa, cluinnear Dòmhnallaich iargalta sa bhaile. Is fuaimean mar gu bheil rudeigin a' sgròbadh air doras. Agus sin cù a' chìobaire a' tighinn gad ionnsaigh. Èist! Leig leas sgeul innse. Nis. Càit an robh mi? Ò. Nuair a bha mise òg, chuala mi gun do dh'èigh cuideigin a-mach ainm a' chon, 's gun d' fhuair iad marbh e an ath latha le sgrìob choin air aodann. An fhìrinn? Sin mar a chuala mise e. 'S cha bhiodh mo sheanmhair ag innse breugan. Dè an t-ainm a bh' air a' chù? Thèid mi dhan uaimh leis an ainm sin. Innsidh mise dhuibh. Èist! Siuthad! Èist! Dè an cron a nì e? Chan ann ach roilisean breugan agus lies. Ach ma chanas duine sam bith sa bhaile ainm a' choin, nochdaidh e eadar Starsaich. S E O N A I D H D U B H. Seonaidh Dubh. Seonaidh Dubh. So, tha mise a' dol dhan leabaidh agam. Ò, mise cuideachd. Mise cuideachd. Tha mise cuideachd. Tha mise sgìth. Oidhche mhath, a h-uile duine. Thuirt iad ainm a' choin. Seonaidh, Seonaidh Dubh, càit a bheil thu? A bheil càil ann son cagain? Seonaidh, Seonaidh Dubh, càit a bheil thu? A bheil càil ann son cagain? Tighinn à Phort Rìgh gad ionnsaigh, cha bhi sinn beò sa mhadainn. Tha an t-eagal orm. Chan eil ann ach sgeul gòrach mu chù. Mu chù, an e? Seadh, Seonaidh Dubh. Breugan. B' fheàrr leam gur e.